Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang, neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Medical College and Hospital along Chiti niphai 25 arni enar-lo porphai 12 apor malom pen World Pharmacist Day ketalon. World Pharmacist Day ketalon lake All Assam Pharmacist Service Association jasemet pen Karbi Anglong aro atum pen Diphu Medical College along talondun. World Pharmacist Day ketalon amei chengdet pen prekjam a pharmacist atum aphan alhi kapachini apor enlo. Laso amei along All Assam Pharmacist Service Association Karbi Anglong District Branch akongchunbang KS Rongphar chetongdun lapen Bokajan, Borlangpher, Bokolia pharmacist atum pen chenglok prekjam a pharmacist atum chetongdun. Mei jutdet aphi pharmacist atum an non corona avur ahut kenangsot ahormu mask mate inghoi nokan kachidip ape lapen hand sanitizer ta inut pen ibong keron asai hospital athengno keduk kelak arat atum aphan keron padopon. Kedamtang Chiti niphai 24 arni Kohora along Duarbagori BJP Mondol Committee pen kechengsi executive meeting kepedopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Laso amei along BJP East Karbi Anglong District Committee chunbang Dilip Ronghang, VDC Chairman Sarthe Rongphar, Mondol BJP meiphu Ronsing Lekthe, abarim VDC Chairman Sonaram Singnar, meiphu lapen chunbang BJP Local Committee, BJYM Duarbagori Mondol Committee lapen ongdung BJP asong along klembangphu bangpi atum chetongdunsi non kevangji MLA kilik mesen pen kehaidunji aphan bidi suri chepachoi padopon pusi mei mesen pen pachunpon. Karlitang Phukon Rongpi lapen Karlitang Kongching Timung Chikimo amen pen Chiti niphai 25 arni football kapathu kecheng kepedopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Arni kangsam porphai 3 apor malom pen Hanjanglangso Sport Association ameiphu Jivan Chandra Pathak pen lama kapangjarpon along saihem chunbang Jameson Teron lapen chunbang Amit Puran Terang atum cherapdun. Alhi sarpo aman pen Bokajan LA MLA Dr. Numal Momin, MAC Mukut Mahanta, rat sai klembang Kadom Terangpi pen chenglok ongdung man peng kedo atum chetongdunsi alil alon pidun. President, they never know. But sports person, if you say in Africa, who is Sachin Tendulkar? They will say he is a cricketer. It's like that. So, that is the beauty of the game. I believe that today you will play your best game. Don't fight among yourself. Respect the game and play with the sportsman spirit. Kechengsi kapathupon ateran atum lake Kongching FC pen Tinglijan Achik Youth Club atum angbongsi chipateponlo. KFC ateran atum TAYC ateran aphan 5-1 goals pisi peremlo. Kapathu kecheng arni best player anong-e lake pherangke Bisnu Lekthe pensi pajirdunlo. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpiklo, tumi thakme, kurvangthu.